Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang ramuan-ramuan e, e, untuk penyihat burung perkutut. Apa saja yang saya gunakan di setiap harinya, atau di setiap minggunya, atau di setiap e, bulannya ramuan-ramuan e, khusus untuk burung perkutut kesayangan saya ini adalah beberapa ramuan yang terajak di dalam ini. Dengan bahan dasar ini adalah kacang hijau. Kacang hijau yang buat, membuat burung perkutut itu menjadi sehat, karena apa? Proteinnya lebih tinggi, lebih vitaminnya juga tinggi, dan apa? Campurannya, campurannya untuk kacang hijau ini. Nanti simak video saya ini sampai selesai, jangan di-skip, dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini, dan aktifkan lonceng notifikasinya untuk berlangganan video selanjutnya untuk mendapatkan tip-tip yang bermanfaat untuk kita semua. Di sini ya, saya akan menjelaskan uh, karena kenapa saya menggunakan tiap uh, hari apa hari Senin saya kadang menggunakan uh, kacang hijau ini tapi campurannya nanti saya sebutkan di akhir-akhir video ini ini bahan bakunya dulu saja jadi ini uh, saya rendam selama semalaman tapi campurannya nanti campurannya saya sebutkan nanti uh, dan dilolohkan kacang hijaunya itu. Setiap hari Kamis sama eh ya hari Senin sama Kamis Jadi uh, saya lolohkan 55 Jadi tiap uh, apa habis Maghrib Sekitar jam tujuan itu saya kasih 5 Terus uh, aninya juga 5 Mau perkutut lokal perkutut crossing uh, perkutut Bangkok ini kasih saya kasih 55 lima lima. Uh, Dan manfaatnya adalah uh, perkutut saya jadi rajin bunyi uh, Perkutut saya jadi sehat dan tidak mengkorok Bulunya juga rapi Bersih Dan bisa meningkatkan stamina Dan bisa meningkatkan daya tahan tubuh Bisa meningkatkan nafsu makan Untuk burung perkutut Dan perkutut itu rajin bunyi di setiap saat Dan insya Allah Kalau dibawa ke lomba ya Bisa tahan lama Istilahnya untuk Performa Untuk daya tahan Untuk mau ikut 1 sampai dua maupun tiga kelas maupun empat kelas berturut-turut, insyaallah itu uh, kuat. dan kendalanya kalau kebanyakan nanti burung birahi uh, akan bekur terus. Ini, ini ini bahan dasarnya cuma kacang hijau yang direndam semalaman. Uh, tapi kacang hijau ini aslinya saya campurin, ini, ini saya campurin beberapa ramuan-ramuan dari saya pribadi, nanti saya akan sebutkan jadi uh, jangan di skip videonya ini uh, Makanya ini uh, hari setiap hari Senin saya habis saya embunkan habis uh, saya jemur terus saya masukkan nah, terus uh, malamnya malamnya habis uh, sekitar jam 7 malam itu saya kasih kacang hijau lima butir lima butir setiap malam itu uh, Setiap malam itu saya kasih gitu. Jadi setiap hari Senin sama Kamis saja, jangan terlalu banyak karena terlalu banyak sifatnya ini kalau campurannya nanti nanti saya sebutin campurannya terlalu banyak itu perkutut bisa uh, over birahi dan brodol terlalu banyak ngewar terlalu banyak bekur dan terlalu uh, kayak Nabi ini tentang keringan itu istilahnya uh, gestang gitulah uh, gitu karena saya mengalaminya kalau kebanyakan kayak gitu dan untuk Uh, faktor pendukung lainnya, faktor pendukung lainnya itu kita harus rutin, harus rutin menjemurnya, harus rutin uh, apa mengembunkannya, harus rutin menjemur, mengembunkannya, harus rutin uh, melatih mentalnya juga, perlu dibawa jalan-jalan ke sana, ke sini agar tidak takut kepada lalu lalang kendaraan, agar tidak takut kepada uh, orang di sekitar maupun tidak takut sama benda-benda atau warna uh, kadang kan takut sama helm kadang takut sama topi kadang takut sama orang-orang uh, yang baru di sekelilingnya yang baru datang seperti itu uh, dan saya sering juga melatih burung perkutut saya itu uh, apa jalan-jalan jalan-jalan di teman-teman ataupun di sesama komunitas entah itu laber entah itu latihan biasa kadang saya jalan-jalan antara uh, itu saya kerodong tipis untuk melatih mental sendiri itu saya kodong tipis uh, supaya dia melihat suasana di sekitar waktu perjalanan pakai motor itu perkutut itu lihat uh, kan se ibaratnya tipis kan sembrawang lah bahasa jawa kan itu kan ya. dia melihat sekeliling di sekitar entah itu kendaraan entah itu mobil kendaraan motor dan lain sebagainya ataupun orang itu dia tidak takut jadi intinya itu kalau untuk melatih mental itu sering-seringlah dibawa ke perjalanan e, sering-seringlah entah itu mau ke pasar beli pakan burung entah itu ke rumah temen entah itu e, ke apa ya ke ladang entah itu ke tempat kerjaan kalau boleh bu bawa burung berkutut itulah kita sering bawa burung berkutut kita e, dan di cantelan di tempat yang rendah e, yang sering buat lalu-lalang kendaraan maupun orang itu sering jumlah itu tiap hari ya apa apa jadi untuk melatih mentalnya seperti itu dan faktor pendukung lainnya adalah faktor pendukung uh, apa perawatan untuk makanannya untuk makanannya kalau di musim hujan seperti ini ataupun di musim panas harus dibedakan untuk faktor di musim panas itu kita harus pakan uh, biasa saja jangan dipakai kasih makan terlalu panas seperti uh, ketan hitam kasih sedikit saja dan gotem kasih sedikit saja kalau pakai fumain ya kasih jangan, jangan dikasih lah kalau di musim penghujan seperti ini perlu dikasih eh, ketan hitam itu eh, bisa dikasih ketan hitam beras merah juga bisa dikasih beras merah, kacang hijau juga bisa dikasih Itu eh, bahkan diloloh kencur untuk eh, menjaga ke stamina dan kesehatannya eh, dan selain itu eh, faktor lainnya faktor eh, penunjang lainnya adalah faktor penunjang istilahnya kenyamanan burung perkutut itu sendiri untuk kenyamanan burung perkutut itu sendiri harus ditempatkan di tempat yang tenang kalau burung itu masih gesit atau masih kelabrakan atau masih uh, giras lah istilahnya kalau kita habis ngombio apa habis mikat uh, burung baru lah istilahnya burung bahan itu harus di tempat yang tenang harus di tempat tenang harus yang di tempat yang tidak banyak lalu lalang kendaraan atau orang dia biar mapan dulu biar uh, tidak takut sama orang lain, dan akibatnya mengakibatkan stres untuk burung perkutut tersebut. Untuk yang burung perkutut bahan, jadi kita harus pilah-pilah uh, antara burung perkutut yang bahan untuk berburung perkutut yang setengah jadi dan burung perkutut yang sudah jadi. Untuk burung perkutut yang sudah jadi itu kan menyetelnya lebih gampang daripada burung perkutut bahan, karena udah jadi, tinggal menyetel. Uh, harus bagaimana e, untuk menggacorkan burung di rumah ataupun burung menggacorkan burung di lapangan itu tergantung kita sendiri yang e, tahu pola makanannya, pola perawatannya, pola e, ilmu titan lah istilahnya, pola lain sebagainya lah itu. Dan untuk yang bahan itu, kita harus tahu e, sendiri untuk pola perawatannya harus gimana, apa harus e, untuk tingkat penjinaannya itu harus dimandikan terlebih dahulu atau harus. Uh, sering-seringlah dipegang untuk proses mencingaannya uh, tiap hari dipegang dan selalu dikasih kasih jamu-jamu uh, yang terjual di uh, pakan burung perkutut banyak sekali jamu-jamu semuanya bagus tergantung kebiasaannya dan uh, untuk makanannya untuk makanannya mau dikasih uh, makanan pabrik uh, makanan home industri banyak banyak uh, apa Merk-merk atau produk-produk Dalam negeri, produk-produk dari Komania Nusantara ini uh, Yang terjual di Online-online, uh, nah, ada banyak teman-teman Juga uh, banyak yang membuat Banyak sekali lah, semuanya pakan itu Sifatnya bagus uh, Tergantung kebiasaan burung perkutut itu sendiri Makanan di Makanan harian itu seperti apa dan makanan Untuk menjelang lomba itu seperti apa uh, Seperti itulah untuk perawatan saya pribadi Untuk perawatan burung perkutut agar tetap sehat agar tetap gacor agar tetap manggung gair di setiap hari Kadang itu ada faktor lain faktor lain adalah yang mungkin orang lain itu tidak apa ya maksudnya Tidak mengira ngira itulah tidak menduga-duga karena faktor kenyamanan kadang mau dikasih Jamu-jamuan apa saja kalau burung itu tidak nyaman atau hatinya itu kurang nyaman atau itu e, mau dikasih apa dikasih e, jamu yang tingkatnya prosesnya panasnya membuat birahi lebih tinggi lebih cepat itu kalau burung tidak nyaman itu akan memaksa burung perkutut itu malah tambah rusak e, faktor yang terpenting pondasi dulu itu kenyamanan mental dulu mental dulu yang dibentuk itu jadi kalau burung rata-rata kalau burung Prestasi burung-burung juara, burung-burung itu ternyata, kalau saya tanyakan dari lapangan ke lapangan, itu ternyata itu burung perkutut. Itu kalau yang prestasi itu rata-rata itu jinak. Jadi, untuk perawatan, pola-pola perawatan itu tergantung pemiliknya sendiri yang punya ilmu titan jadi Jangan istilahnya, oh, punya burung si A itu perawatannya begini. Jadi punya aku harus saya miripkan, saya sama persiskan perawatan burung perkutut si A dan burung perkutut si B itu begini kok lain ya. Jadi burung perkutut satu si A sama si B itu berbeda perawatannya. Jadi kita harus menyimpulkan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Kita harus mengambil apa sisi positifnya, sisi baiknya kita ambil, kita terapkan di burung perkutut kita agar selalu tampil maksimal di rumah maupun Tampil maksimal di area laber, labpres maupun lomba, maupun lomba nasional, burung perkutut ini ya jadi bisa diterapkan seperti itu. Dan saya kembalikan lagi untuk semua itu, tergantung pelatihan atau latihan kita. Latihan kita untuk burung perkutut kita itu mau dijadikan seperti apa, maksudnya mau dijadikan rumahan, kalau dijadikan rumahan sekedar gacor di rumahan, sekedar gacor atau manggung di rumahan itu bisa. dan untuk dijadikan kelangenan, kelangenan untuk uh, sekedar terasan itu juga bisa. dan untuk dijadikan uh, apa, anggungan di lomba itu istilahnya sekarang gacoran, sistem gacoran itu juga bisa. jadi kalau untuk sistem gacoran itu ya sering-seringlah dibawa ke arena latber maupun latpres. jadi jam terbang itu perlu sekali. Uh, jam terbang ibarat uh, penyanyi itu penyanyi kadang kan orang kendalanya di sini uh, burung perkutut di rumah gua acornya minta ampun dari pagi sampai sore bila digantang itu kadang kan uh, diam saja diam saja istilahnya cuma didis cuma uh, apa kerot-kerot cuma muter-muter tangkringan cuma di landasan sangkar, cuma itu rata-rata dides dan lain sebagainya. Itu kadang pemiliknya pusing, udah didaftarkan tiket mahal-mahal, udah didaftarkan uh, istilahnya uh, berpergian jauh dari kota ke kota. Itu kan kadang, "wah, istilahnya di rumah aja gacor, dari pagi sampai sore kok digantangan mau bunyi saja tidak?" Ya, itulah kendalanya. Jadi eh, seperti logikanya orang-orang kalau di rumah itu eh, kadang suka nyanyi-nyanyi, ya istilahnya gitu. Orang di rumah gacor istilahnya nyanyi-nyanyi gitu bisa. Tapi untuk dipentaskan di eh, arena pentas, istilahnya di panggung panggung liburan atau panggung festival lomba itu kadang ada yang malu-malu itu adalah faktor mental. Itu logikanya seperti itu. Faktor mental. Kedua faktor cuaca juga bisa. Tapi kebanyakan itu uh, faktor mental dan cuaca. Tetapi orang berpikir, orang berpikir itu kadang-kadang uh, cuma berpikir tentang uh, EF atau extra foodingnya atau makanannya. Wah makanannya itu kurang gimana ya. Uh, terus harus tambah apa ya? Harus dikurangi apa ya? Padahal itu tidak semuanya itu makanan itu uh, sebagai penunjang untuk burung perkutut kita itu memaksimalkan performa uh, itu sendiri jadi faktor makanan itu ya penunjang tapi kan ada penunjang yang lain yang lebih penting juga terutama untuk penunjang faktor mental untuk faktor mental itu sendiri itu harus sering-sering lah ibaratkan logikanya orang aja lah. orang bisa nyanyi orang bisa nyanyi bagus sekali bisa menyanyi udah terus justru naik ke panggung untuk ke pentas untuk ke arena lomba itu dia uh, cuma diem, uh, cuma malu gitulah dia uh, tidak apa tidak bisa manggung, tidak bisa nge-air, tidak bisa nganu cuma didi semua itu kan itu juga penunjang juga. Uh, selain itu faktor uh, cuaca untuk faktor cuaca biasanya di sekitaran uh, Indonesia bagian selatan maupun utara kan beda. Jadi bagian pantura itu kan kadang di bawah di sana kan faktornya panas untuk burung-burung uh, saya yang mengalami selama ini ya juga tidak pernah juara ya bunyi tapi tidak semaksimal untuk uh, penunjang faktor yang biasanya bunyi di uh, cuaca dingin gitulah uh, istilahnya di burung di cuaca dingin dibawa ke cuaca panas otomatis yang di sana malah didi semua malah uh, ngerapiin bulu malah muter-muter uh, dan lain sebagainya dan sebaliknya burung di cuaca panas Uh, cuaca panas di kehidupannya sehari-hari ini di cuaca panas terus dibawa burung perkutut itu di cuaca dingin itu juga uh, akan lain hasilnya akan beda hasilnya untuk burung perkutut cuaca panas sama burung perkutut cuaca dingin kita harus bisa membedakan itu semua dan untuk uh, merawatnya kita harus teliti uh, harus bagaimana kalau burung perkutut di cuaca panas settingannya harus gimana dan burung perkutut uh, Cuaca dingin settingannya harus bagaimana itu harus kita sendiri yang bisa menilai kita sendiri yang harus uh, bisa punya ilmu titen perawatannya harus bagaimana selain itu juga untuk cuaca untuk faktor cuaca seperti ini dan saya kembali lagi uh, saya sarankan saya sarankan untuk uh, saya selalu memberikan ini, ini ini yang tadi saya ulas dari awal sampai. Dari awal tadi, penjelasannya tadi, saya selalu menggunakan ini, tapi uh, tidak selamanya burung perkutut itu menggunakan ini. Harus gacor, harus gayer, harus uh, bagaimana tidak. Ini untuk penunjang saja, uh, insya Allah, burung-burung uh, saya pakai ini itu dengan herbal, dengan herbal itu semuanya bisa terkondisi dengan uh, gayer, dengan gacor, dengan uh, manggung seperti ini sedia itu seperti yang didengar selama ini ini burung-burung saya itu nggak semua ini. Uh, walaupun kadang uh, di lapangan juga nggak gayer uh, ini tip-tip dari saya dari pemula dari istilahnya begitu tapi untuk uh, mau belajar berbagi berbagi tip berbagi ilmu untuk kita semua untuk kemanian nusantara dari Sabang sampai Merauke untuk pemula dan lain sebagainya. Dan untuk uh, para senior burung perkutut atau burung perkutut Indonesia ini bisa menambahkan tip-tip yang lainnya bisa komen uh, di bawah video ini untuk komentar video-video yang uh, tip untuk membangun apa ya istilahnya berbagi tip untuk kita semua agar supaya burung perkutut merawat burung perkutut itu tidak salah kaprah dan tidak uh, bisa stabil bisa nguri-nguri uh, kebudayaan Indonesia, budaya Jawa tentang melestarikan burung perkutut Indonesia ini uh, para senior bisa komen di bawah ini untuk menambahkan titip yang lainnya ini bahan dasarnya tadi saya sebutkan ya bahan dasarnya itu tadi kacang hijau kacang hijau yang sudah saya rendam selama uh, apa ya se semaleman lah semaleman dan ini kok kenapa airnya keruh mak Airnya keruh itu dicampur apa? Inilah ini, ini penting ini. Ini penting uh, istilahnya resep saya ini, tapi herbal juga ini saya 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 kasih tahu ini. Semoga saja bermanfaat. Nah ini airnya kok keruh itu uh, dikasih apa mas ya? Gitu kadang-kadang orang bertanya-tanya. Ini kacang hijau, kacang hijau ini saya kasih apa ya saya kasih madu saya kasih madu selain itu uh, selain madu saya kasih irisan irisan jahe irisan jahe yang saya uh, udah rendam satu malaman madu sama irisan jahe nah ini ini madunya ini banyak madunya saya pakai madu seperti ini karena herbal karena herbal ini ya uh, karena pakai madu ini herbal maka uh, saya menggunakan madu sama kacang kecil yang saya rendam satu, satu malaman dan uh, ini yang warna-warna agak kuning ini agak merah-merah ini saya kasih irisan irisan bisa pakai jahe biasa sama jahe merah saya kasih tapi jahe merah ini saya iris kecil-kecil tapi udah saya uh, buang apa ampasnya itu sudah saya, saya buang tapi semalaman saya rendam dan saat, setiap hari Senin Senin sampai uh, apa hari Senin sama Kamis saya kasih ini 55 lima uh, setiap habis maghrib jam 7 malam dan paginya itu udah nggak acor itu uh, kalau burung perkutut saya seperti itu pokoknya madu secukupnya saja jangan banyak-banyak kalau banyak-banyak nanti uh, bisa mengakibatkan mencret atau uh, birak cair dan lain sebagainya secukupnya saja jadi saya tidak bisa memprediksi mengira-ira pokoknya secukupnya saja dan yang lebih penting lagi airnya airnya ini saya kasih ke burung minuman burung perkututnya airnya saya kasih ke minuman burung perkututnya sedikit uh, sedikit terus dicampur uh, air air minum biasa air minum biasa itu saya campur dengan airnya jadi jangan murni air air ini karena air ini terlalu istilahnya bahasa Jawa terlalu manjur terlalu mandi gitu loh jadi sedikit air ini terus dicampur dengan air biasa. Ini ini apa ya? Berbagi tip perawatan saya sehari-hari seperti itu. Selain itu bisa dikasih penunjang-penunjang makanan seperti apa makanan-makanan yang terjual di pasar-pasar, atau toko burung apa pasar itu. Seperti banyak sekali yang makan makanan pabrik maupun makanan-makanan penunjang lainnya. Semua tergantung pilihan kita untuk Semuanya Nah inilah semuanya Ini seperti ini uh, apa Madu Kacang hijau Sama dikasih uh, irisan Jahe, jahe merah Itu saya padukan jadi satu uh, Semoga saja bermanfaat untuk kita semua Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini Ambil ulasan-ulasan yang baik saja Buang ulasan-ulasan yang tidak baik Tentang tip perawatan burung perkutut semoga saja kita semua selalu diberi kesehatan diberi rezeki yang berlimpah diberi kesuksesan selalu untuk kita semua salam komania salam rahayu salam silaturahmi salam persahabatan salam eh, pak seduluran salam binika tunggal ika dari sabang sampai merauke dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh